Moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ hajat dunyawiyah wa ukhrawiyah èpaghâmpang sareng Allah. Amin. Moghâ-moghâ abdhina Allah, firmanna Allah, "Pasèra polè sè lebbi zalim daripada orèng-orèng sè ampo lècèk ngèbâ ayat-ayatta Allah?" Orèng-orèng sè ampo ngèbâ ayat daripada ayatta Allah, tapè èangghuy onto' bhârâng-bhârâng sè ta' bhâghus, bhârâng-bhârâng sè ta' teppa', èangghuy onto' lècèk ka Allah, maka nèka orèng sè lebbi zalim ghellâ' dhâbuna Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana è bulân samangkèn jâgâ orèng ka'dinto siap napa enten onto' bersatu dâ' ommat sè laèn? Kèra-kèra orèng ka'dinto satatangghâ'ân siap napa enten bersatu? Kèra-kèra orèng ka'dinto sesama muslim, sesama Islam siap napa enten bersatu? Maka dengan cara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma fa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin, salatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiai Haji Ihsan Hasibin, salèrana sè molja Kiai Haji Zainuddin, salèrana sè molja Kiai Haji Tahiron, salèrana sè molja Al Ustadz Zuhud Abdullah, bân sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ustadz, para asatidzah, para ustadzat, sè abdhina ta' sebbhut tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para ulama, para alim, para kiyaè sè hadir è ka'dinto tempat èparèngè kasèhadhân sareng Allah zahir wa batina. Moghâ-moghâ èpalanjhâng omorra dâlem kaadâ'ân ta'at dâ' Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ hajhâddhâ dunyawiyah wa ukhrawiyah èkabulkan, èpaghâmpang sareng Allah. Bân moghâ-moghâ terros èparèngè kaistiqoma'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna terros bisa abimbing kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk terros cinta dâ' Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ta' loppa jhughân salam hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ para hadirin hadirat, muslimin muslimat, para pecinta Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali sadhâjâ dhusa èsapora sareng Allah. Amin. Amin. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali sadhâjâ hajhât dunyawiyah wa ukhrawiyah èpaghâmpang sareng Allah. Amin. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dhâri tempat ka'dinto, kecuali èpalanjhâng omor dalam keadaan taat ilallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem samangkèn abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpalèngghi, èpatapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kennengngan sè molja, è dhâlem bâkto sè molja, è dhâlem bulân sè molja, saèngghâna wajib abdhina sareng ajunan sadhâjâ untuk asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghi' èparèngè taufik sareng hidayah kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka senneng apabila ngoladhi daripada ommaddhâ Rasul sallallahu alaihi wasallam pa'-reppa'na senneng. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ è malem samangkèn teppa' senneng, èngghi ta' èngghi? Teppa' pèrak, èngghi ta' èngghi? Nèka dhâri ghellâ' sè ajâwâb pèra' binè'an, sè bâgiyân lakè'an sobung jâwâbânna. Pa'. Pa'. Siap ajâwâb napa enten? Pa', siap ajâwâb napa enten? Masya Allah, kaulâ nèka perjalanan jauh, Pa'. Buru dâteng dhâri Jember langsung ka ka'dinto, alhamdulillah. Ghi' semangat. Masa' empèyan sè orèng ka'dinto ta' semangat? Kira-kira semangat napa enten? Kira-kira semangat napa enten? Coba angka' sadhâjâ tanangnga, angka' takbir! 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 Shallu 'alan Nabi. Mon ètakbirè buru semangat, èngghi ta' èngghi? Karna sètanna buru, èngghi ta' èngghi? Dhâddhi mon ètakbirè sètan buru. Mangkana sè ta' endâ' ka takbir berarti, sè ta' endâ' ka takbir berarti, paranyèng, sè ta' endâ' ka takbir berarti. Kira-kira è ka'dinto bâdâ napa enten sè ta' endâ' ka takbir? Sobung èngghi, alhamdulillah. Harus semangat, èngghi ta' èngghi? Powasaan pon lastarè, samangkèn tellasan. Orèng tellasan nèka semangat-semangat, èngghi ta' èngghi? Masa' san tellasan nèka ngantok? Harus, kira-kira terros napa ambu? Lanjut napa terros? Siap ngajhi napa enten? Siap ngajhi napa enten? Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. È malem samangkèn nèka, è bulân samangkèn, termasuk bulân sè begitu istimewa è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulân sè ka'emma orèng bânnya' lalai, bânnya' loppa, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Karna apangrasa pon lastarè tugas, pon lastarè aibâdâh ka Allah. Oh, pon lastarè Ramadan, seakan-akan lastarèna Ramadan pas loppa ka Allah. Loppa ka Allah. Mon è bulân Ramadan cè' bhâjângnga ngajhi Al-Qur'an. Mon è bulân Ramadan ibadah luar biasa, kalowar dhâri bulân Ramadan ambu sè ngajhi Al-Qur'an, kira-kira bânnya' napa ta' bânnya'? Sè ghellâ' ibadah luar biasa, sadhekkana bânnya', serrèng asadhekka, serrèng aibadah è bulân Ramadan, kalowar dhâri bulân Ramadan è bulân Syawal, powasana, bhâjângnga, sadhekkana èkorangè, bânnya' napa ta' bânnya'? Mangkana dhâbuna ulama, anapa Bulân Syawal nèka termasuk bulân sè molja untuk ibadah ka Allah, karna è bulân samangkèn bânnya' orèng sè loppa. Bânnya' orèng sè loppa. Oh, è bulân Ramadan ibadah bânnya', è bulân Syawal èkasonggu pon marè ibadah. Bhunten, Pak, Bu, justru è bulân Ramadan ghellâ', justru kalowar dâri bulân Ramadan, jhâ' sampè' è lowar bulân Ramadan ghellâ' akorang ibadana, Pak, Bu. Jhâ' sampè' mangkana dhâbuna Imam Ali, "Laisal 'id man labisal jadid." Bânnè Id, bânnè tellasan, tellasan nèka bânnè sè èkoca' ngangghuy kalambhi anyar, tellasan, bhunten. Ca'èpon Imam Ali, "Walakinnal 'id," tapè sè èdhâbuwâghi yang dimaksud dengan Id, sè ènyamaè dengan tellasan, "Man taqwahu yazid." Orèng sè taqwana jhân nambâ dâ' Allah. Nèka, Pak, Bu, bânnè nga' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, oh, tellasan akalambhi anyar, bhunten. Dhâbuna para ulama, dhâbuna Imam Ali, sè èdhâbuwâghi tellasan, sè èmaksod tellasan, dhilâ orèng ghellâ' atambâ taqwana dâ' Allah. Kèra-kèra taqwa penting napa ta' penting? Jawab para nyèng, kèra-kèra taqwa penting napa ta' penting? Orèng taqwa nèka penting, cè' pentingnga, Pak. Anapa sebab? Karna para nabbhi nèka sè èso'on dâ' Allah, bân malem para nabbhi nèka è dâlem du'ana salalu sè èpènta taqwa dâ' Allah. Salalu sè èpènta iman dâ' Allah, Pak, Bu. Salalu sè èso'on dâ' Allah, matè sobung omor dalam keadaan Islam. Salah sèttong daripada du'ana Nabiyullah Yusuf. Napa du'ana Nabiyullah Yusuf? "Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Daripada du'ana Nabiyullah Yusuf, beliau selalu setiap malam, setiap bâkto, setiap bâdâ kasempadhân selalu nyo'on dâ' Allah, "Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Ya Allah, pasèdhâghi abdhina, ya Allah, dalam keadaan Islam. Mon seorang nabbhi, Pak, Bu, bân arè, bân bâkto, bân dalam kasempadhân nyo'on dâ' Allah untuk matè, untuk sèdhâ dalam keadaan Islam, maka wajib bâ'-abâ'ân sè orèng bânnya', lebbi bânnya' dusana daripada ghânjhârânna, harus lebbi nyo'on, lebbi bânnya' nyo'on dâ' Allah, sopajâ èpasèdhâ dalam keadaan. Mangkana kaulâ atanya'a dâ' orèng ka'dinto, kèra-kèra Islam penting napa ta' penting? Kèra-kèra Islam penting napa ta' penting? Islam penting, Pak. Islam penting, Bu. Para nabbhi bhâi sè èpènta dâ' Allah meninggal dalam keadaan Islam. Mon nabbhi sè ampon jelas maksum, èjâgâ sareng Allah ta' kèra amaksiat. Mon seorang nabbhi ghellâ' pon jelas, dusana èsapora sareng Allah, sadhâjâ kasalahanna pon èsapora sareng Allah, tapè salah sèttong daripada du'ana sè terros ènyo'onnaghi dâ' Allah adalah meninggal dalam keadaan Islam. Napa polè kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, untuk selalu bân arè nyo'on dâ' Allah sopajâ èpasèdhâ dalam keadaan. Mangkana luar biasa, Pak, Bu. Mangkana èmolaè dâri bulân Syawal nèka, ghellâ' Ramadan nèka ghâbây madrasah, ghâbây conto. Mon abâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è bulân Ramadan ghellâ' luar biasa ka Allah, ngajhina luar biasa, ibadana luar biasa, maka è bulân Ramadan ghellâ' pategghi terros sami sareng bulân Ramadan, Pak, Bu. Ibadana pabânnya', powasana jhughân pakenceng. Mangkana bâdâ hadis dâri Rasul sallallahu alaihi wasallam, napa dhâbuna Rasul, "Man shama Ramadan," orèng sè apowasa è bulân Ramadan, "wattaba'ahu wa atba'ahu," bân èpanoro', èterrossaghi daripada bulân Syawal 6 arè, è bulân Syawal èterrossaghi ghellâ' 6 arè. Marè apowasa bulân Ramadan, Pas èterrossaghi è bulân Syawal ghellâ' 6 arè, maka napa dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam? Maka orèng ghellâ' èangghep apowasa sataon. Pèra' nambâ 6 arè è bulân Syawal. Para ulama adhâbu, "Bârâmma, Bib, napa harus dâri tangghâl 2 sampè' tangghâl 6, sampè' tangghâl 7?" Bhunten. Sabâgiyân ulama adhâbu, "Bhunten, sè pentèng bâdâ è bulân Syawal." Sabâgiyân ulama sè laèn adhâbu, "Bhunten, harus dâri tangghâl 2 sampè' tangghâl 7." Mangkana è Madhurâ nèka luar biyasa, andi' adat sè luar biyasa. Napa? Biyasana dâri tangghâl 2 bânnya' orèng sè apowasa, èngghi ta' èngghi? Mangkana è tangghâl 8 bâdâ tellasan, nyamana tellasan napa, Pak, Bu? È tangghâl 8 Syawal bâdâ tellasan, nyamana tellasan napa? Tellasan napa? Pak, jawab, Pak, paranyèng, Pak. Tellasan napa, Pak? Tellasan topa'. Tellasan topa', èngghi. Tellasan topa'. Napa maksoddhâ tellasan topa'? Atellasan bagi orèng sè apowasa 6 arè, Pak, Bu. Nèka adat luar biyasa è Madhurâ. Tapè sayang seribu sayang, sè bâdâ pèra' tellasanna powasana ponso. Èngghi ta' èngghi? Sè bâdâ pèra' tellasanna powasana pon, nèka padahal adat sè luar biyasa, Pak, Bu. Kaulâ nèka bâdâ è Jhâbâ, ta' pernah bâdâ tellasan topa' nèka sobung. Berarti adat è Madhurâ nèka luar biyasa, sampè' samangkèn nèka pagghun èjâgâ. Bahkan sabâgiyân keluarga, bahkan sabâgiyân daripada ulama-ulama, daripada kiyaè, ghellâ' marènta dâ' santrè-santrèna untuk ajâgâ daripada powasa 6 arè è bulân Syawal. Karna penting. Anapa sabâb pèra' nambâ 6 arè ollè ghânjhârân sataon? Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten apowasa 6 arè? Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten apowasa 6 arè? Nèka sè ajâwâb siap pèra' èbhu-èbhu, sè bapa'-bapa' sobung ta' ajâwâb nèka. Innalillahi wa inna ilaihi raji'. Èajhâghâ ka sorghâ ta'en. Coba sè bapa' jawab, kèra-kèra siap napa enten apowasa 6 arè? Siap napa enten apowasa 6 arè? Sè ajâwâb pèra' sabâgiyân, sabâgiyân ka'dinto nèka sobung sè ajâwâb. Alhamdulillah. Hadirin hadirat rahimakumullah. È bulân samangkèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam makon untuk mabânnya' ghellâ' ibadah. Jhâ' sampè' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ padâ bân orèng ajhâi', Pak. Tokang nyèkot kalambhi, onèng napa enten tokang nyèkot kalambhi? Pak, onèng napa enten tokang nyèkot kalambhi, Pak? Pak. Nèka bapa'-bapa' nèka khoso' napa ngoso' nèka? Pak, khoso' napa ngoso'? Masya Allah. Onèng napa enten ka tokang nyèkot kalambhi, Pak? Ca'èpon para ulama, orèng sè ibadah è bulân Ramadan luar biyasa, pas kalowar dâri bulân Ramadan ghellâ' pas ibadahna korang, bahkan naudzubillah mungkin loppa ibadah, mungkin loppa ghellâ' abhâjâng, mungkin naudzubillah loppa ghellâ' ta' asadekka, ambu asadekka, ambu abhâjâng, padâ bân orèng nyèkot kalambhi, Pak. Orèng pon nyèkot pon dhâddhi kalambhi. Akhèrra napa? Èbukka' polè, èparètèlè polè, èbuwâng tong-sèttong, Pak. Dâri kaèn dhâddhi kalambhi, pon dhâddhi kalambhi, akhèrra kalambhi ghellâ' èsebbit polè. Èpadhâddhi kaèn, la dhâddhi, Pak. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è bulân Ramadan pon dhâddhi kalambhi ghellâ', ibadah ghellâ' pon bhâghus, karè nerrossaghi, karè ètambâi borderan, karè ètambâi ghellâ', napa tambâ'ân-tambâ'ân ollè jân bhâghus. Tapè, na'udzubillah, kalowar dhâri Ramadan, kalambhi ghellâ' èparètèlè dhâddhi bennang polè. Anapa sabâb? È bulân Ramadan ibadah luar biasa, kalowar dhâri bulân Ramadan ibadahna pon, kèra-kèra mon bâdâ orèng sè macem nga' nèka andi' kalambhi pon dhâddhi pon bhâghus, pas èparosak polè, kèra-kèra orèng ghilâ napa orèng ghilâ? Orèng ghilâ napa orèng bârâs? Orèng ghilâ napa orèng bârâs? Orèng ghilâ, Pa'. Orèng ghilâ, Bu. La theng-ghântheng kalambhina, la ghus-bhâghus kalambhina èparosak. Nèka dhâbuna para ulama. Orèng è bulân Ramadan ibadah pon luar biasa, ngajhi Al-Qur'an pon luar biasa, bhâjângnga pon luar biasa, sadekkana pon luar biasa. Kalowar dhâri bulân Ramadan èlang kabbhi, padâ bân kalambhi pon dhâddhi pas èparosak. Mangkana orèng ka'dinto kèra-kèra siap napa enten jâgâ bulân Ramadanna? Jâgâ ibadahna sè bâdâ è bulân Ramadan, siap napa enten? Siap napa enten ajâgâ ibadah sè bâdâ è bulân Ramadan? Siap napa enten ajâgâ Al-Qur'an sè bâdâ è bulân Ramadan? Jhâ' sampè', Pa', Bu, abdhina sareng ajunan ghellâ' kalowar dhâri bulân Ramadan pas ibadahna èlang. Mangkana hadis daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, Pa', napa dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam? "Innallah, saongghuna Allah, yardha lakum an thalath." Saongghuna Allah rèya ridho ka bâ'na kabbhi dengan tello' parkara, ca'èpon Rasulullah. Kèra-kèra orèng ka'dinto èngghi orèng odi' kèra-kèra nyarè ridhona Allah napa enten? Nèka ta' sambung napa bârâmma nèka? Pa', Bu, kèra-kèra orèng odi' sè èsarè napa ridhona Allah napa bhunten? Ridhona Allah napa bhunten? Orèng odi' nèka sadhâjâ nyarè ridhona Allah. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam bâdâ tello' parkara. Bâdâ tello' kalakowan sè bisa ngaollè daripada ridhona Allah. Kèra-kèra siap mèrengngaghi napa enten? Siap ngamallaghi napa enten? Maka dhâbuna Rasul, orèng sè ngamallaghi tello'an nèka bhâkal ngaollè daripada ridhona Allah. Sè partama, dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "An ta'budullah," ibada'a bâ'na kabbhi ka Allah. Maka sapa orèng sè aibadah ka Allah, maka bhâkal ngaollè ridhona Allah. Jhâ' sampè' ibadah pèra' è bulân Ramadan, Pa'. Jhâ' sampè' abhâjâng pèra' è bulân Ramadan, Bu. Oh, asadekka è bulân Ramadan. Abhâjâng è bulân Ramadan. Mon kalowar dhâri bulân Ramadan, loppa ka bhâjângnga, loppa ka sadekkana, bhunten. Tapè è ka'dimma'a bhâi tempat, bilâ'â bhâi bâktona, abâ' nèka èparènta sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk terros ibadah dâ' Allah. Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten ibadah dâ' Allah? Orèng ka'dinto siap napa enten ibadah ka Allah? Ibadah nèka penting, Pa', Bu. Ta' cokop abdhina sareng ajunan sadhâjâ nèka pèra' ngandhallaghi engko' ommaddhâ Rasulullah. Maka harus bâdâ ibadah. Mangkana bâdâ sèttong sahabat daripada sahabatta Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmana Uqbah, Pa'. Asmana pasèra, Pa'? Uqbah. Uqbah nèka sahabat sè luar biasa semma' sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngabdi terros, Bu, dâ' Rasulullah. Aladhini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâna sèttong sa'at Rasulullah ngabâssaghi ngoladhi dâ' Uqbah nèka, Rasul emba, Rasul nèser, karna luar biasa ngabdhina dâ' Rasulullah, karna luar biasa ghellâ' aladhinè Rasulullah, saèngghâna Rasulullah ghellâ' ngolok adhikanè dâ' Uqbah ghellâ', "È Uqbah, dinna', è Uqbah." "Èngghi dhâlem, ya Rasulullah." "Uqbah, engko' bân arè ngabâssaghi bâ'na. Nèser engko' ngabâssaghi bâ'na, paya bâ'na aladhinè sèngko', Uqbah." "Èngghi, ya Rasulullah." Maka napa dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam? "Mon nga' rowa, ya Uqbah, mara bâ'na mènta ka sèngko', apa sè bâ'na terro engko' bhâkal aberri' ka bâ'na, è Uqbah." Maka sahabat, Pa', Bu', sè luar biasa sobung è atèna kecuali cinta ka Rasulullah, maka sè èso'on, sè èpènta ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina ta' nyo'ona sè cem-macem, Rasulullah. Abdhina ta' mènta'a sè cem-macem, ya Rasulullah. Abdhina pèra' mènta'a sèttong, abdhina bisa ngancaè ajunan è sowarghâ, ya Rasulullah." Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam neng-enneng, Pa', Bu'. Nondhu' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ta' abit Rasul sallallahu alaihi wasallam, karna Rasulullah setiap bâdâ orèng sè nyo'on dâ' Rasulullah, ta' pernah nolak Rasulullah, Pa', Bu'. Ta' pernah Rasulullah adhâbu, "Ta' bisa," ta' pernah. Selalu Rasulullah adhâbu, "Iyâ." Maka di saat ghânèka Rasulullah nondhu', abit-abit Rasul sallallahu alaihi wasallam akhèrra ajâwâb, "Iyâ, ya Uqbah, engko' bhâkal mènta ka Allah sopajâ bâ'na èpadhâddhi tang kanca è sowarghâ. Tapè engko' mènta sèttong sarat ka bâ'na, ya Uqbah," ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Uqbah ajâwâb, "Èngghi, ya Rasulullah." "Ponapa, ya Rasulullah?" "Engko' mènta sèttong sarat, engko' mènta sèttong parmènta'an ka bâ'na, ya Uqbah, jâgâ bhâjângnga bâ'na. Aktsir, pabânnya' untuk sujud ka Allah. Pabânnya' abhâjâng bâ'na, ya Uqbah. Maka dengan bânnya'na bâ'na bhâjâng ka Allah, maka engko' bisa abhânto bâ'na untuk semma' ka sèngko' paghi' è akhèrat." Nèka sèttong ibadah sè luar biasa, Pa', Bu'. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ pastè parmènta'anna, parnyo'onanna, parmènta'anna ghellâ' nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ abâ' èpamaso' ka sowarghâ. Èngghi ta' èngghi? Kabbhi sadhâjâ, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, pastè sè èpènta ka Allah, pastè bân malem adu'a ka Allah sopajâ èpamaso' ka sowarghâ, èngghi ta' èngghi? Maka mon para sahabat sè ampon jellas ghellâ' ibadana luar biasa, ghi' èpakon sareng Allah untuk mabânnya' bhâjâng. Maka sawajibbhâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, mon terro maso'a ka sowarghâ èpabânnya', harus mabânnya', kèra-kèra orèng kanto siap napa enten mabânnya' bhâjângnga? Kèra-kèra orèng kanto siap napa enten mabânnya' bhâjângnga? Maka dengan mabânnya' abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâjâng, maka ngaollè ridhona kèra-kèra paham napa ta' paham? Kèra-kèra paham napa ta' paham? Berarti orèng ngaibadah nèka penting napa ta' penting? Orèng ngaibadah penting napa ta' penting? Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten ibadah dâ' Allah? Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten mabânnya' bhâjângnga? Kèra-kèra orèng ka'dinto siap napa enten untuk terros ibadah dâ' Allah? Maka dengan terros mabânnya' ibadah ka Allah, maka abâ' bhâkal ngaollè ridhona Allah. Kèra-kèra terros napa ambu? Nèka ghi' sèttong, Pa'. Ghi' sèttong nèka satengnga jhâm. Karè duwâ', karè duwâ', duwâ'ân. Sèttong ghi' satengnga jhâm, berarti mon duwâ'ân karè siap napa enten terros sampè' sajhâm ghi'? Siap napa enten terros sampè' sajhâm ghi'? Ongghuwân. Ghi' bâdâ kiyaè nèka, Pa'. Ghi' bâdâ lanjut napa ambu? Lanjut napa ambu? Nèka sabâgiyân bapa'-bapa' ta' semangat nèka. Lanjut napa ambu? Pa', lanjut napa ambu, Pa'? Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, orèng sè terro ngaollèya daripada ridhâna Allah, "Wa la tusyriku billah," jhâ' sampè' syirik ka Allah, jhâ' sampè' syirik ka Allah. Ponapa sè èdhâbuwâghi, ponapa sè èmaksod syirik ka Allah? Syirik ka Allah nèka ta' parcajâ ka Allah, Pa', Bu'. Syirik ka Allah nèka ta' yakin ka Allah, Pa', Bu'. Syirik ka Allah nèka jhâu dhâri Allah, Pa', Bu'. Maka tè-ngatè. È jhâman samangkèn tè-ngatè, Pa', Bu'. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ andi' potra-potrè, andi' kawâjibhân onto' masakola, mamondhuk, mamadrasa, onto' mendidik ana' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è dâlem didikan-didikan sè teppa', è dâlem didikan-didikan, ajaran-ajaran sè ta' kalowar daripada ajaranna Rasulullah. Anapa sabâb? Karna jhâman samangkèn luar biasa, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Bânnya' aliran-aliran sè na'udzubillah menyebabkan orèng ghellâ' syirik ka Allah. Bânnya' aliran-aliran ghellâ' sè na'udzubillah majhâu ommat dhâri Allah. Bânnya' aliran-aliran ghellâ' justru ommat bisa bâji' ka Al-Qur'an. Bânnya' aliran-aliran ghellâ' orèng-orèng èpabâji' ka sahabatta Baginda Muhammad. Bânnya' aliran-aliran ghellâ' orèng sè èpabâji' ka kalowarghâna Baginda Muhammad. Nèka jhâman tè-ngatè, Pa', Bu'. Jhâman sè penno fitnah. Mangkana tè-ngatè. Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è jhâman samangkèn tè-ngatè. Mon mamondhughâ potra, masakola'a potra, abâssaghi ustadda, abâssaghi ghellâ' kiyaèna, abâssaghi ghellâ' habibbhâ. Oh, ta' kalowar dhâri jalurra Rasulullah, ngèrèng pamondhuk, ngèrèng pasakola. Tapè mon na'udzubillah, ghellâ' aliranna sessat, ghellâ' aliranna jhâu dhâri aliranna Rasulullah, ghellâ' orèngnga atau ghellâ' ustadda atau ghellâ' pangasona ngajhâri onto' bâji' ka para sahabat. Oh, ternyata pangasona ngajhâri onto' bâji' ka na' potona Rasulullah. Oh, ternyata pangasona ngajhâri onto' bâji' ka Al-Qur'an. Maka ngèrèng potra kaulâ sareng ajunan sadhâjâ pajhâu dhâri orèng-orèng sè macem nga' nèka, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Karna mon abâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ pon alaksana'aghi, na'udzubillah, syirik ka Allah, maka bhâkal ta' ngaollè daripada ridhâna Allah. Para ulama adhâbu salah sèttong daripada ciri-cirina padâ orèng sè syirik ka Allah. Napa ca'èpon? Orèng sè ampo lècèk, Pa', Bu'. Na'udzubillahi min mangkana ajhâri. Mangkana molaè samangkèn abâ' jhâ' dhâddhi orèng sè ampo lècèk. Karna luar biasa, Pa', Bu'. Samangkèn jhâmanna orèng lècèk, èngghi ta' èngghi? Dhâri masarakat sè bâbâ, dhâri masarakat awam sampè' ka sè palèng attas ghellâ' ampo lècèk, èngghi ta' èngghi? Ampo bânnya' napa ta' bânnya' samangkèn sè ampo lècèk? Bânnya' napa ta' bânnya' samangkèn sè ampo lècèk? Mangkana kasempadhân, Pa', Bu', è tellasan nèka, è bulân Syawal nèka molaè abâ' dhâri abâ' dhibi' jhâ' lècèk ka Allah, jhâ' lècèk ka manossa. Karna napa? Dengan sifat lècèk ghellâ', na'udzubillah, orèng ghellâ' bisa syirik ka Allah. Mon pon orèng ghellâ' syirik ka Allah, maka na'udzubillah ta' kèra ngaollè daripada ridhâna Allah. Napa dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa qulu qaulan sadida." Eh, orèng-orèng sè andi' iman, takwa bâ'na kabbhi ka Allah, wa qulu qaulan sadida, bân adhâbuwâ, acaca'a bâ'na kabbhi dengan parcaca'an sè jujur, dengan caca-caca sè jujur. Maka napa, Pa', Bu'? Orèng sè jujur ghellâ' bâdâ jaminan, bâdâ hadiah dâri Allah. Napa hadiana? "Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Orèng sè ghellâ' sè ampo jujur bhâkal èpabhâghus kakabbhi kalakowanna, Pa', Bu'. Urusan dhunnyana èpaghâmpang, urusan akhèratta èpabhâghus sareng Allah. Berkaddhâ orèng ghellâ'. Mangkana luar biasa, Pa', Bu'. Anapa orèng samangkèn bânnya' atokaran gara-gara ampo lè-? Ta' orèng awamma ampo lècèk, ta' kalèbunna ampo lècèk, ta' ghellâ' bupatina ampo lècèk, ta' ghellâ' gubunnerra ampo lècèk, ta' ghellâ' presidenna ampo lè-, bahkan sè luar biasa dâri kalangan ulama'na, dâri kalangan ustadda ampo lècèk, dâri kalangan kiyaèna ampo lècèk. Bahkan sè luar biasa, Pa', Bu', bâdâ dâri Habib jhughân sè lècèk. Na'udzubillahi min. Mangkana jhâ' noro'. Pasèra'a bhâi sè ampo lècèk, Pa', Bu'? Jhâ' toro'. Sèra'a bhâi sè ampo lècèk, bânnè pèra' urusan kalèbun ghellâ' onèka kalèbun lècèk, ampon. Bahkan dâri kalangan ulama'na, Pa', Bu', sè ampo lècèk. Napa dhâbuna Allah? Allah pon adhâbu jhâ' ma'-semma', "Wa la tarkanu ilal ladzina zalamu." Jhâ' ma'-semma' ka orèng-orèng sè ampo zalim. "Fatamassakumun nar," maka orèng ghellâ' bhâkal èobbhâr sareng Allah è naraka. Na'udzubillahi min. Maka è ayat laèn Allah adhâbu pasèra orèng sè zalim ghellâ'. Allah adhâbu è ayat sè laèn, "Wa man adlamu mimman iftara 'alallahi kadziba aw kadzdzaba bi ayatih." Ca'èpon Allah, dhâbuna Allah, firmanna Allah, pasèra polè sè lebbi zalim daripada orèng-orèng sè ampo lècèk ngèbâ ayat-ayatta Allah? Orèng-orèng sè ampo ngèbâ ayat daripada ayatta Allah, tapè èangghuy onto' bhârâng-bhârâng sè ta' bhâghus, bhârâng-bhârâng sè ta' teppa', èangghuy onto' lècèk ka Allah, maka nèka orèng sè lebbi zalim ghellâ' dhâbuna Allah. Na'udzubillahi min. Mangkana è bulân samangkèn jâgâ, mon kaulâ sareng ajunan sadhâjâ terro daripada ridhona Allah, maka è bulân samangkèn terros abâ' jhâ' sampè' acaca lècèk. Mangkana Habibana Rizieq selalu anapa adhâbu revolusi akhlak. Sabâb anapa? Karna terutama è naghârâ nèka, Pa', Bu', bânnya' orèng sè ampo èobâ'â dâri sifat sè jhubâ', èobâ sifat sè ampo lècèk, èobâ ka sifat sè jujur, sè jhubâ'. Dâri sifat sè ampo lècèk, èobâ sifat sè. Kèra-kèra orèng jujur bhâghus napa ta' bhâghus? Orèng jujur bhâghus napa ta' bhâghus? Bânnè pèra' bhâghus, Pa', Bu'. Bahkan bâdâ jaminan dâri Allah, orèng sè jujur bhâkal èpabhâghus kalakowanna. Kalakowan akhèrat, kalakowan dhunnyana èpabhâghusa sareng Allah. Kèra-kèra orèng ka'dinto terro napa enten kalakowan dhunnya akhèratta èpabhâghus sareng Allah? Kèra-kèra orèng napa, orèng ka'dinto senneng napa enten kalakowanna èpabeccè' sareng Allah napa enten? Saraddhâ pèra' sèttong, Pa'. Saraddhâ pèra' sèttong, Bu'. Paju. Dengan jujur, Pa', kalakowanna empèyan, kalakowan napa'a bhâi èpaghâmpang sareng Allah. Kalakowan napa, meskipun pèra' bâdâ è ka'dinto, pèra' èsabâ, èpaghâmpang, èpalancar sareng Allah. Rajhekkè ghellâ' sè malarat berkaddhâ jujur èpaghâmpang sareng Allah. Berkaddhâ. Mangkana kaulâ atanya, kèra-kèra orèng ka'dinto siap jujur napa enten? Orèng kanto siap jujur napa enten? Kèra-kèra mon bâdâ orèng lècèk, èsemma'èna'a napa èjhâuwâna'a? Kèra-kèra mon bâdâ orèng lècèk ghellâ', èsemma'èna'a napa èjhâuwâna'a? Jhâ' pernah ma'-semma' ka orèng sè ampo lè. Sè nomer kèra-kèra terros napa enten? Karè sèttong nèka, Pa', Bu', kèra-kèra terros napa enten? Napa sè nomer tello' èterrossaghina taon dâteng bhâi ghi? Samangkèn napa taon dâteng? Nèka ghi' bâdâ kèyaè. Terros napa ambu? Terros napa ambu? Sè nomer tello', mon abdhina sareng ajunan sadhâjâ terro ngaollè daripada ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâbuna Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa an ta'tasimu bihablillah wa la tafarraqu." Dhâbuna Rasulullah, mon abdhina sareng ajunan sadhâjâ terro ngaollè daripada ridhona Allah, maka jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ ommat Islam atokaran, "An ta'tasimu bihablillah," untuk terus bersatu dengan hablnya Allah, untuk terus bersatu dengan talèna Allah. Kèra-kèra orèng kanto siap napa enten bersatu? Kèra-kèra orèng kanto siap napa enten bersatu? Jhâ' atokaran, Pa', Bu'. Èngghi ta' èngghi? Urusan sè bâ'âri' pon marè, èngghi ta' èngghi? Urusan kalèbunan pon, mon abâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ terro ngaollèya daripada ridhona Allah, dhâbuna Rasulullah, "An ta'tasimu bihablillah," untuk terros bersatu. Jhâ' sampè' ghellâ' aso-moso, jhâ' sampè' aso-moso, pèra' urusan sè sako, pèra' urusan. Abâ' nèka urusanna dhâggi' è akhèrat, Pa', Bu', èngghi ta' èngghi? Urusanna kaulâ sareng ajunan ghi' lanjhâng. Ta' cokop è kobhurân, è kobhurân ghi' ètanya'aghina sareng malaèkat. Na'udzubillahi min dzalik, mon sampè' ghellâ' atokaran è dhunnya, è kobhurân sareng malaèkat èbukbuk, Pa', Bu'. Dina urusan ghellâ', dina abâ' ngala', sè pentèng abâ' jhâ' andi' sifat bâji' ka manos. Abâ' jhâ' sampè' atokaran. Abâ' jhâ' sampè' ghellâ' aso-moso. Napa polè è bulân samangkèn, ibadah sè palèng bhâghus silaturrahim. Ibadah sè palèng, samangkèn nèka santelasan sè palèng bhâghus napa? Silaturrahim. Jhâ' sampè' aso-moso. Satatangghâ'ân ta' salèng nyapa. Kèra-kèra è kanto bâdâ napa enten? Bâdâ napa enten? Bâdâ. Innalillah wa inna ilaihi raji'. Jhâ' sampè' bâdâ. Torot, Pa', Bu'. Mon bâdâ orèng sè bâji' ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ, torot. Torot, jhâ' èdingngaghi. Anapa sabâb? Mon abâ' jhughân aladhinè, maka na'udzubillah bhâkal ta' ngollè daripada ridhona Allah. Dina orèng bâji', sè pentèng abâ' ajâgâ ghellâ', jhâ' sampè' bâji' ka orèng ghellâ'. Nèka, Pa', Bu', mon abâ' aso-mosowan, na'udzubillahi min dzalik, pas matè dâlem kaadâ'ân ghellâ', bâdâ bâji' è dâlem matè ka ommaddhâ Rasulullah, maka na'udzubillah, tè-ngatè, tè-ngatè, mompong abâ' ghi' bâdâ omor, mompong abâ' ghi' sadar, ambuwi onto' aso-moso. Kèra-kèra orèng kanto siap napa enten onto' bersatu dâ' ommat sè laèn? Kèra-kèra orèng kanto satatangghâ'ân siap napa enten bersatu? Kèra-kèra orèng kanto sesama muslim, sesama Islam siap napa enten bersatu? Maka dengan cara nèka sè nomer tello', abâ' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhâkal ngaollè daripada ridhona Allah. Kèra-kèra paham napa ta' paham? Coba ètanya'aghi enna'a sè nomer sèttong ghellâ' dhâbuna Rasulullah ponapa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'. Nèka ghi' ta' palèman pon loppa, Pak. Padahal pèra' tello'. Padahal pèra' tello'. Sè partama untuk ibadah dâ' Allah. Ibadah dâ' Allah. Pak, jawab paranyèng, Pak, ibadah ka Allah. Sè nomer duwâ' napa, Pak? Sè nomer duwâ' napa, Bu? Jujur harus èmolaè dâri abâ' dhi'. Sè nomer tello' napa, Pak? Jhâ' aso-moso. Kira-kira siap napa enten? Orèng kanto siap napa enten ibadah dâ' Allah? Orèng kanto siap napa enten untuk selalu jujur? Orèng kanto siap napa enten untuk bersatu? Alhamdulillah. Kira-kira ambu napa terros? Ambu napa terros? Sè semangat bâgiyân emma'-emma' nèka. Sè bâgiyân bapa'-bapa' ta' semangat. Napa sè èpèkkèrè, Pak? Otang bânnya', Bib, bâ'âri' bâlânjhâ'ân bâkto Ramadan. Èngghi ta' èngghi? Moghâ-moghâ sadhâjâ èpaghâmpang. Sè andi' otang èpaghâmpang majâr. Sè malarat rejekkèna èpalancar sareng Allah. Sè dhusana bânnya' èsapora sareng Allah. Sè pottrana ghellâ' mondhuk è ka'dinto èpadhâddhi pottra-pottrè sè soleh soleha. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpadhâddhi ommaddhâ Rasulullah sè palèng èkacinta. Maso' sorghâ sareng Rasulullah, èkapèrak sareng Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, moghâ-moghâ sè sakonè' nèka nambâ'â kaulâ sareng ajunan sadhâjâ terros jhân semma' dâ' Allah, nambâ'â taqwana abdhina sareng ajunan sadhâjâ, bân moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè beccè', dhâddhiyâ orèng-orèng sè jujur, bân terros istiqomah è dâlem untuk mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.